Salam alaikum. Donc, on continue notre cours sur les structures de données. On va découvrir aujourd'hui un autre type de structure de données. Ce sont les dictionnaires. Les dictionnaires, tiens, au moins, ce sont des structures de données qui nous permettent de stocker des données, les listes. Et contrairement aux listes, l'accès à une valeur euh, se fait à l'aide des indices. Donc, ce qui n'est pas pratique. Par exemple, si vous voulez enregistrer un contact dans votre téléphone, euh, vous l'enregistrez avec son nom et puis vous enregistrez son numéro de téléphone. Donc, pour accéder à votre contact, il suffit que vous faisiez une recherche par nom. Ça sera plus facile. L'indice, c'est par les indices, c'est très difficile de les mémoriser. Donc, dictionnaire, liste, c'est un conteneur qui vous permet de stocker des éléments sous forme clé, valeur. Qu'est-ce qu'on a dans la clé? De la valeur. Les listes, qu'est-ce qu'on a? Chaque indice fait une valeur. Donc la clé est un objet non mutable. On ne peut pas changer la clé. Par contre, on peut changer la valeur. Les clés doivent être différentes. Donc, euh, par exemple, dans votre téléphone, il clique un contact euh, avec le même nom. كيقول لك راه فاش كيقول لك ميساج راه اكزيست ديجا واش بغيتي تبدل السميه ولا تفيزيوني. D'accord. Donc comme j'ai dit, l'utilité des dictionnaires, c'est qu'ils nous permettent de stocker des valeurs en utilisant nos propres indices. Parce que دابا les indices des entiers ميمكنلكش حتى تعقل على الا بغيت نقيد لي نيميرو التليفون باغ انديس ميمكنش نعقل على كل واحد شحال هو الانديس ديالو. مثلا مامون من انديس درت لها، بابا من انديس، لامي فلان لامي فلان. دونك الا فتنا غير واحد 15 دوفيان ديفيسيل ا روتونير. دونك من الاحسن كنخدمو لا كلي سي بلي سامبل ا روتونير. يمكن لي نعقل مثلا ندير لا كلي هي السميه، سا دوفيان بلي فاسيل ا روتونير. دونك فوالا كومون اون ديكلار ان ديكسيونير. باغ اكزومبل كندير ستوك، كنحلو لاكولاد. دونك كنديرو كلي دو بوين لا فالور، مثلا كاروت دو بوين 51، بوم 243. هنا ما عنديش لا نوسيون دو لوردر بحال لي ليست. داكوغ. نقدر نافيشي، نبغي نافيشي ستوك، شوفو كي تافيشات. دونك هادشي كيعتمد على لي طابل داشاج وداكشي. دونك سي با ماشي الوقت باش نعرفو شنو هو الطابل داشاج وداكشي من بعد. دونك الا بغيت لا لونغور ديال الديكسيونير بحال لي ليست بحال لي شين دو كاركتير، دونك لا فونكسيون لين. بغيت نتيستي لابارتونونس دين كلي ديكسيونير، دونك بحال لي ليست ان. دونك بوم ان ستوك، دونك عندنا هنا بوم كاينه في ستوك غادي يعطيني ترو. دونك بغيت نافيشي لا فالور ديال شي كلي، ندير ستوك دو بون، دونك يافيشي 243. درت ستوك دو اورانج غادي يعطيني ايرور، ما كايناش هاد لا كلي في لا ديكسيونير. Pour le dictionnaire vide, في l'initialisation, إما ندير deux accolades à l'intérieur rien، ولا ندير dict وما نعطي حتى شي حاجة في paramètres. Comme ça on crée un dictionnaire vide. Donc on peut modifier une valeur associée à une clé ou bien rajouter un nouveau couple clé-valeur. الا كانت عندي شي كلي ديجا كاينه في الديكسيونير يمكن لي نموديفي لا فالور ديالها. جا عندي هنا ستوك 4051 بون، ندير ستوك دو 4061، دونك لا فالور تشونجات ولات 101. يمكن لي نزيد ان اوتر كوبل، مثلا هنا نزيدو لو كوبل لا كلي ديالو بران لا فالور 300. داكوغ، هو تزاد هنايا ديكسيونير.
Donc si je veux supprimer une valeur d'un dictionnaire, euh, donc on supprime par clé. Donc كنديرو le del, c'est-à-dire delete del supprimer d de h. Donc هنا ال h غيتسيبريم، ما تبقاش عندنا le couple h 19 ما يبقاش تسبريمي. Donc si je veux vider le dictionnaire, le dictionnaire est paquet, on va le vider. Donc j'utilise le mot clé clear. Donc des points clear, donc ça va vider le dictionnaire. Si je veux supprimer le dictionnaire, donc j'utilise encore le mot clé del. On a comme paramètre tout le dictionnaire. Del, ça va supprimer le dictionnaire. Donc on va voir quelques opérations de base sur le dictionnaire. Donc comme j'ai dit, si on veut savoir la taille du dictionnaire, on utilise la fonction len. Le test d'appartenance d'une clé, donc clé in le nom du dictionnaire. Par exemple, si je fais cette instruction, donc cette clé appartient au dictionnaire, donc ça va nous renvoyer la valeur true. Donc si je veux afficher le dictionnaire, tout simplement print d. Si je veux itérer les éléments du dictionnaire, on peut utiliser la boucle for. On fait une itération sur les clés. Donc for clé in t, et j'affiche la valeur de chaque clé. Ou bien on peut faire une itération par liste. On peut transformer notre dictionnaire en liste et après le parcourir comme d'habitude, comme on parcourir une liste. Donc voilà aussi d'autres méthodes utiles pour les dictionnaires. Donc si je veux faire une copie d'un dictionnaire, on utilise la méthode copy. Sinon غادي يوقع لنا نفس المشكل اللي وقعنا في لا ليست. مثلا عندنا الديكسيونير دي ودرت السيغو سوا دي موديفيت في السي، غادي تموديفي حتى دي حتى هو سي ان دو تيب بوينتر. دونك on utilise la méthode copy باش ما يوقعناش هاد المشكل هذا. داكور، عندنا لا ميثود فروم كيز دي فروم كيز، وكنعطيو بارامتر الاول ليست دو كلي و بارامتر الثاني ليست دي فالور، دونك خصهم يكونوا دو ميم طاي. هاد لا ميثود غادي ترسل لنا ان ديكسيونير غتاسوسي شاك كلي لا فالور. مثلا الكلي في لانديس زيرو غتعطيها لا فالور اللي في الطابلو فاليو في لانديس زيرو، انسي دو سويت، الان مع الان، دو مع دو، حتى لا لونغور ديال عندنا لا ميثود جيت دي بوان جيت، وكنعطيوها بارامتر كلي. هادي كترسل لنا لا فالور د لا كلي سي ليكزيست في الديكسيونير. سينو الا ما كانش هاد لا كلي في الديكسيونير غادي ترسل لنا لا فالور ديفولت اللي عطينا هنا. دونك عندنا لا ميثود ايتمز، هادي كتغوتور لنا لا ليست دي بير كلي فالور. عندنا لا ميثود دي بوان كيز كتغوتورني لا ليست دي كلي دي ديكسيونير. دونك دي بوان كيز غتعطيك لا ليست فيها لي كلي ديال الديكسيونير، و دي بوان فاليوز هي غتعطيك غير لي فالور ديال ستوكي في الديكسيونير. و لا ديرنيير méthode est update, des points update D2. Donc il met à jour le dictionnaire D par le dictionnaire D2. Donc كنشوف داك D2 الا كان شي كلي ما كايناش في الدي، شي كوبل كلي فالور، دونك كتشوف داك لا كلي واش ما كايناش في الدي، كتزيد داك لو كوبل كامل في الدي. سينو كانت داك لا كلي كاينه في الدي، دونك كتموديفي لا فالور ديال داك لا كلي اللي في الدي، كتولي لا فالور الجديده ديالها هي اللي كاينه في الدي 2. دونك on va voir un exemple pour
باش نثبتو هاد لي فونكسيون هادو. دونك نشوفو دي زيكزومبل. نشوفو Jupyter. J'ai créé un nouveau fichier. Manipuler. نتوما essayez ديروا هادشي هذا باش يسقولكم لي ميثود في الدماغ. دونك هنا on va initier un dictionnaire à vide. نزيدو مثلا دي prénom par exemple. دي prénom نقولو أحمد. دي نون pardon des noms. Voilà, on va afficher notre dictionnaire. Voilà, la clé prénom ça va alors Ahmed, la clé nom ça va alors. Donc on va tester si la clé prénom il est dans le dictionnaire. D non trop. شوفوا شي كلمة مكايناش مثلا سي ان. دونك سي ان مكاينش دونك عطاني فوز. شوفوا باغ اكزومبل اون اكتواليز برينو نردوها مثلا محمد. syntax error دونك هادي زايدة. نعاود نافيشي هنا. دونك هنا افون لا موديفيكاسيون افيشي شدي prénom Ahmed nom Karim. Après avoir effectué une modification donc dès le prénom d'accord. يمكن لي نزيد شي حاجة أخرى ديت سي ان par exemple afficher le dictionnaire d'accord au Z شفنا اخر afficher les clés donc ندي بوان كيز دونك الكلي اللي غيتافيشاو هما prénom nom سي ان هما الكلي اللي عندي prénom nom سي ان afficher values donc voilà les valeurs اللي عندي محمد كريم سي ان و les paires items clé valeur clé valeur clé valeur la longueur len donc عندي 3 اخر ديكسيونير عندي 3. شوف مثلا بغيت نسيبريمي هاد لا كلي سي ان ديال دي سي ان افيشي غاو il a été supprimé. إلا بغيت نسيبريمي كاع لو ديكسيونير كلو ندير ديال دي يعطيني ايرور حيت سيبريميتو غادي يقول لي دي ني با ديفيني حيت سيبريميت صافي دي مبقاتش عندي شي فاريابل سميتها دي ومنها. نشوف إلا بغيت نخوي لو ديكسيونير قلنا دي كلير دي جو بونس كلير ولا دي بوان كلير voilà ولا vide. شنو اخر si je veux parcourir un dictionnaire donc نديرو for clé in d equal print clé كاو عفش محمد كريم ولا valeur
troisième c'est d'accord. J'espère que ça a été clair. Je trouve un exemple d'application, deux exercices d'application. Je le premier exercice qui donc soit le dictionnaire suivant T nom depuis prénom Jacques âge 30. Donc corriger l'erreur dans le prénom, la bonne valeur est Jacques. On a un axe S, une corriger. Donc il suffit d'accéder à la barre clé, la clé prénom. On reçoit Jacques. Jacques. D'accord. Donc on a G majuscule. Donc on affiche les changements. Donc voilà, il y a la corriger le prénom, il y a ZS. Deuxième question, afficher la liste des clés du dictionnaire. Donc on va afficher les clés, je veux dire, range des points keys. Nom, prénom, âge. Pour les valeurs, on va dire t point values. Alors moi, depuis Jacques 30. On va les paires que les valeurs, donc items. Voilà. En dernière question, on va afficher la phrase de Jacques depuis à prénom, nom, l'âge. Donc, on dit range. Le nom c'est un champ de caractère, donc on dit pourcentage S. On a un pourcentage S là. Pour l'entier, on dit le pourcentage T. D'accord. On va dire le pourcentage. Je vais afficher la valeur de la clé prénom. En fait, pourcentage S c'est la valeur de la clé nom. Delta la valeur de la clé H. نسيت هاد البارونتيز ما فهميتهاش ديال print مازال كاين مشكل. name prénom indéfini علاش نسيت donc voilà Jacques depuis à 30 26 ans. C'est vrai. Je vois le deuxième exercice. Donc soit par exemple le dictionnaire suivant, le service, on a la clé, le nom des employés, et on a chaque nom عنده l'âge ou la liste ديال les jours اللي كيخدم فيهم. D'accord. مثلا احمد il a 30 ans و كيخدم lundi mardi mercredi jeudi. Rachid il a 25 كيخدم lundi mercredi dimanche ou ainsi de suite. اعتبروه الديكسيونير. دابا donc on va écrire
une fonction employé par âge. Donc on a un paramètre en âge. Oui, on la liste des noms des employés qui ont l'âge supérieur à l'âge passé en paramètre. On va retourner la liste des employés, L, initialisée à vie. Donc on va parcourir le dictionnaire pour نخدموا على سيرفيس. دونك نقولوا هنا راه خدامين على فاريابل جلوبال مثلا جلوبال سيرفيس. نكوبي شي الديكسيونير صراحة تخرج d'accord. Donc for E زعما for MP for employé زعما in service donc إلا كان لاج ديال هاد لومبلويي لاج ديال لومبلويي supérieur à cet âge donc ajouter la liste باش نعبرو عليها. donc if service ولا كلي هي emp ولاج فين كاين عندنا لا ليست فيها ليليمون الاول هو الانديس زيرو فيه لاج والانديس الثاني فيها لي جو. دونك الانديس زيرو كبر من اج نقولو حنا سوبيريور ايكال ما قالو لنا ستريكتومون نخلوها او ايكال. دونك نزيدو لو نون ديال هاد لاخر نديرو ال بوان اباند append L d'accord والريتورني L. وكنا عيط هاد لا فونكسيون نجربوها نشوفو لي زومبلوي اللي عندهم لاج سوبيريور ايكال ا 28 باغ اكزومبل. دونك شكون اللي لاج ديالو كبر من 28. دونك عندنا احمد عنده 30 وعمر. كاين شي ايرور انفاليد كاركتير نقدو بعد هاد لا ليست هادي باب ندير كوبي كولي نقدو بعد هاد لي كود فوالا. وهادو سيبيه هنا ندير سباس. دونك فوالا عطاني احمد عمر هما اللي لاج ديالهم كبر من 28. دونك لا فونكسيون مارش بيان. دابا دوزيام كيسيون بغينا واحد لا فونكسيون امبلويي باغ جور اللي كتروتورني لنا لا ليست des noms des employés qui travaillent le jour passé en paramètre. نعطيو واحد لو جور تقول لنا هي شكون لي زومبلوي اللي خدامين في داك لو جور. F employé par jour, deux points. Donc toujours on travaille sur la variable globale service. Voilà, service. Donc puisqu'on va retourner une liste initialiser la liste à vide, on parcourt on va parcourir la liste des employés dans le service. Donc pour chaque clé غادي نشوفوا واش لو جور ديالنا كاين هنايا. دونك if jour in service de employé هذاك هاد ليليمون هذا فهاد لا ليست كاين لانديس ان نشوف واش لو جور كاين تما. سي وي اون فا اجوتي سيت امبلويي لا ليست امبلويي كون شيرش بي صافي. à la fin on retourne L d'accord.
tester la fonction ديالنا. مثلا نشوفوا لي زومبلوي اللي كيخدموا، مثلا لي زومبلوي اللي خدامين لاندي دونك ثلاثه بهم خدامين لاندي، دونك سيرو سومون ثلاثه. دونك هما عطاوني ثلاثه. شوفوا شي جوغ اخر. دونك ماردي كاين غير احمد جو بونس، دونك سمو احمد ماردي. فوالا سمو احمد. فونكسيون مزيان. دونك لا تخوازيام كيستيون امبلويي بوسور. هنا خصنا نروتورنيو لي نون دي زومبلويي كي ترافاي لو بلو غران نومبر دي جور. واش نديرو ليدي نكريو واحد ديكسيونير لي كلي هما لي نون و لا فالور هو لو نومبر دو جور كيل ترافاي دون لا سيمين. داكور، هادي بروميير ايطاب. دونك def je soumis la fonction employé bosseur. Toujours sur la variable global service. J'ai le dictionnaire vide, d'accord. On va parcourir les employés du service. On a ajouté votre dictionnaire D, la clé employé, on a la valeur, il y a le nombre de jours qu'il travaille. Il y a le nombre de jours qu'il travaille, il y a la longueur, il y a la liste. Il faut l'indice service. EMP pardon, EMP. Donc on va créer ainsi un dictionnaire fait la clé employé ou la valeur le nombre de jours qu'il travaille. نقولوا هنا نريتورنيو شنو هي اكبر valeur عندنا. donc max اكبر nombre de jours que travaille une personne. donc نسميوها m max. c'est une fonction كاينه في Python. max ديال des points values. شنو ريتورني la liste des employés for employés in D si des employés il a le nombre de jours de travail d'employé égal à m. d'accord. donc on a une erreur. je vous fais invalide syntax. donc employé for in D double égal à double égal. d'accord. نجربوا على نعيطوا لا فونكسيون نشوفوا انا شكون اللي كيخدم بزاف. دونك سي احمد il travaille 4 jours. دونك هاد لا فونكسيون خصها تساوي لنا واحد لا ليست فيها احمد. voilà. donc j'espère que ça a été clair. donc s'il y a des questions toujours vous me posez question, tu m'as fait groupe ou inbox libre comme vous voulez.